je pokrivila, tra la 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 la, ka sem jaz globoso smihna obsasa. Ne viš, da sem ti lagal. Ne viš, pozno sem spoznal. Da veš, že čakam te, da bi ti ljubila me. Ne viš, da si moje sonce. Tiste 3 sekunde nisi mislila, vzela si me k sebi, nisi videla, da sem s tabo boljši, s tabo srečen sem, kam te, da bi ti ljubila me. Ne viš, da si moje sonce. Ne viš, da sem ljubil tebe. Bravo! Še enkrat ti hvala za iskro oči, za tisto veselje, ko vidim te spet. Naj ostane to v tebi, naj ne zgori, vedno prijazna, lahko si leti. Bravo! Ne, nikoli se nisi kaj preveč sekiral, kaj bo jutri ali pa dan potem. Šola šla je koliko toliko vred, naj pa tudi ni bili problem. Fino službo za poletne dni, bil za vajne marca na bazenu. Pozdravljeni na uradni otvoritvi edinega festivalskega dneva z enim samim edinim nastopom folklorne skupine Leščeček v Bolgariji. Hvala! Prav poseben pozdrav namenjamo našim častnim gostom. Prvi, gospod Blaž Borko. Človek lahko ima želodec brez dna. Naprej pozdravljamo Davida Luknerja.
ki imata. In prav prisrčen pozdrav seveda vam vsem, želim vam lepo festivalsko dogajanje, torej danes. In uspešen nastop. Hvala, da ste prisostvovali častni otvoritvi festivalskega dne. Bravo! Vini, kako gre? Sorry, da. Moda paša, ne? Če bi včeraj razznal, da nam tako želim, bi še 2 spijo. Švic, Oriti, doj teče? Paša. Spoštovani gostje, dragi fanti in deklita, lepo pozdravljeni v Bolgariji 2019. Пред вас фолклорна група Лещичък Поморие, Словения с ръководител Марко Рус и директор Йожица Вохар. И като първи награждаваме фолклорен състав Лещичък Поморие, Словения. Нашите гости от Словения. Čekaj zraven dal, to sladko vince pijemo na sred vinograda. Z veseljem ga zaužijemo, tak dobrega nam da. Z veseljem ga zaužijemo, tak dobrega nam da. Как je bilo nekdaj, porušili so jo Venečani v 13. stoletje. Je pa ne glede na to, ko samo ruševine, je najbolj obiskana točka v Nesabariji, najbolj spoštovana crkva. Smo vsi? Smo vsi? Gremo bosi Miško! Ali uz tebe on je stalno, ni se da.
sta vidva? Jaz sem Bojan. Pa ti? Pa Bojan. A da, isto ime vota. Kaj pa delata ti? Uživamo. Leščečke vozimo. Jezuš, in kako vam je voziti laščačka? Odlično. Moje ljudstvo še dva ni, ker verjetno kar ne bi šel, da ne bo pesma.